Mae'n ddyddiau rhyfedd, mae bywyd yn wahanol. Mae pawb yn cadw eu pellter, mae trefniadau gwaith wedi newid, does e ddim siopau trin gwallt yn gored. Ni'n cael quiz trwy Facebook a parti pen-blwydd trwy Zoom. Ond os ydy bywyd yn wahanol i ni, mae'n rai pethau sy'n dal yr un fath. Ac un o'r pethau sy'n aros rhy fath ydy'r angen i helpu pobl sy'n dlawd iawn mewn rhannau o'n byd ni. Mae sefyllfa nhw yn waeth oherwydd Covid-19 ac oherwydd hynny mae'r angen i'w helpu nhw gymaint â hynny yn fwy. Yr anogaeth ar y pêl garedig sgynnon ni heddiw ydy ar eich chi roi yn hael ac yn llawen tuag at Gymorth Cristnogol yr elusen sy'n cynorthwyo tlodion mewn gwahanol rannau o'r byd. A diolch yn fawr iawn i bawb ymlaen llaw am bob cyfraniad a charedigrwydd. Yma yn Trefor, am na allwn ni gasglu o di i di, mae Gymorth Roberts wedi creu tudalen Just Giving i gasglu arian at Wythnos Gymorth Cristnogol. A rhwng hynny a chyfraniadau eraill, ni'n disgwyl na fydd y cyfanswm yn wahanol iawn i beth i ni arfer casglu yn yr wythnos hon. Yna, yn yr hydref falle, gallwn ni ddod nôl at ein gilydd a cynnal gweithgareddau mwy traddodiadol i gasglu arian at Gymorth Cristnogol a pharhau ar gwaith.